Hola, hola, muy buenos días. Hoy me permite este día compartir con ustedes un té para la garganta inflamada, para estos tiempos que estamos pasando, que también lo puedes usar, se dice en medicina tradicional, gárgaras vocales. ¿Sí? Vamos a aplicar, les voy a compartir cómo es el cocimiento de cada planta. Les voy a compartir cuatro plantas nada más. ¿Sí? El tomillo, que es una planta muy ligera. El romero. Jengibre, que es un bulbo. Es por los que no conocen cuál es el jengibre. El jengibre. Y lo puedes partir en pedacitos. ¿Sí? No les comparto la cantidad porque a veces la planta es fresca, a veces la planta es seca y tiene un cambio diferente. Bueno, y un ajo, el tamaño normal, lo partes también en pedacitos para que sea más que concentre más, suelte más su sabor. Bueno, vamos a aplicar 1 litro de agua. ¿Sí? En 1 litro de agua que van a salir como 4 tacitas o 5 tacitas que te vas a tomar al día. Bueno, vamos a poner a hervir el agua. Ya que esté hirviendo el agua, vamos a agregar lo que es el bulbo, que es el cocimiento de 5 minutos nada más. Les recomiendo no dejar más tiempo de cocimiento. Vamos a aplicar el bulbo, que es el jengibre. Ya está hirviendo el agua, vamos a aplicar el ajo. 5 minutos que hierva. Pasaron 5 minutos. Yo te recomiendo que no te desapartes de tu té. Hay que hacerlo con mucho amor, con toda esa fe que le vas a tener a la planta, agradeciendo a la madre tierra, que es lo que nos brinda nuestras plantas. Vamos a partir o a cortar en pedacitos el romero. Ya que pasaron 5 minutos, vamos a agregar el romero con todo y tallito y las hojitas. Pasamos al tomillo, este sí es fresco, lo acaba de cortar. Ese sí, si se puede fresco con mayor razón. Lo vamos a, después, mucho antes, a que lavarlo, ¿verdad? Y vamos a agregar el tomillo. Vamos a esperar 3 minutos a que hierva el tomillo con el romero. Ya le apagamos, dejamos que se vaporice, lo vamos a tapar, ya que sea por favor, les recomiendo que el traste donde van a hervir, que sea especialmente para sus tés o para su café, que lo utilicen solamente para eso, que no tenga grasa. ¿Sí? Entonces, ya que pasaron 10 minutos, lo vamos a dejar en reposo. Vamos a colarlo, que sea una jarra o un traste de cristal, lo vamos a colar. ¿Sí? Vamos a sacar la planta, vamos a colar y vamos a extraer el té. ¿Sí? Ya que está el té colado, vamos a servirlo en nuestra tacita. ¿Sí? Ya que está la tacita ya llena, tú vas a medir si te vas a estar tomando, si está una garganta muy inflamada que nos está produciendo tos seca, que tenemos como polvito aquí en la garganta, que sentimos que no está fresca la garganta. Le vamos a agregar miel. Por favor, les recomiendo mucho que sea una miel pura, que sea buena. Que consigan en los mercados que sea una miel, y si se puede de campo, pues mucho mejor. ¿Sí? Bueno, y entonces aquí ya le vas a agregar 2 cucharaditas de miel según tu gusto. Ahí les recomiendo que tengan con mucha fe tomar ese té y lo van tomando lo más tibiecito que puedan, lo más tranquilamente. Siéntense en una silla al tomar su tecito, por favor. Bueno, si lo vas a ocupar como gárgaras vocales o buches, como le puedas nombrar, como le quieras nombrar, medicina tradicional dice buches o gárgaras, y vas a tomar y vas a hacer la gárgara, pero no le vas a aplicar miel, solamente el puro té. ¿Sí?
puedes servirte aparte, tibiecito, y haces tus gárgaras y sacas el agua hacia el lavabo o hacia un traste donde tengas que colectarla. De verdad, yo te agradezco mucho si estás viendo este video y tomes nota, porque con esto no se necesita mucho dinero que gastar. Por la economía que estamos pasando y una curación de este tipo con nuestras maravillosas plantas medicinales que hoy te quise compartir, y espero que veas mis próximos videos. Muchas gracias, un abrazo. Medicina tradicional es maravillosa. Gracias, bendiciones infinitas. Espero que te sirva de algo este tratamiento en fitoterapia.